إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. To pou trouv, o mizilman, o Profet sallallahu alayhi wa sallam, o bann sahaba, o bann mizilman an zeneral, selwi ki ena iman, lennmite ki aparant, ki pli sever, se bann Yahoud e bann ki dan lidolatri. ولتجدنهم أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Me to pou trouv bann lezot kominote ki pli pros avek twa, mizilman, se bann Nasara. Mes frères en islam et sœurs en islam, sa verse la, li tre inportan e fodre pa nou mal interpret sa verse la. Parski ena bann lezot verse osi ki dir, kot Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, الكفر ملة واحدة. Bann kafir enn sel kominote sa. Dan lot verse, Allah subhanahu wa ta'ala osi dir, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. Zame zot pou satisfe de twa, o mizilman, bann Zwif e bann kretien. Ki vedir tou sa bann verse la, nou bizin pran li dan le sans zeneral. Nou pa koz li individielman, parski dan tou kominote, ena bondie bon, ena inosan, ena ki li pena nanye a fer avek tou sa bann koripsion ki pe deroule atraver lemond. Me sa ki nou pe trouve, frer an islam, enn platform ki nou bizin koz laverite, platform de Jum'a, khutba Jum'a, nou koz laverite, e nou koz enn mesaz ki, alafin, nou fer dimoun la retourn ver Allah. Nou koz enn mesaz ki nou fer dimoun la pran konsians kisannla to lennmi, kisannla to ami. Nou koz enn mesaz ki dimoun la, li pran desizion pou sanze, pou li retourn ver Allah e ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lobzektif, se sa. Parfwa, nou bizin koz sertenn bann kiksoz daktialite. Parski ena boukou bann persepsion de lapar de bann ignoran, oubien de bann ahmak. Enn ignoran ki vedir enn dimoun ki li pa edike, li pena okenn formasion islamik, li pena okenn background akademik, e ni enn kous de konesans islamik. Enn ahmak, se enn idio ki krwar li intelizan. Boukou dimoun krwar ki kan kritike, vedir ki nou pe, vedir nou pe kont linite Islam. Me non, laverite, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, الحق أحق أن يتبع. Laverite, li pli sakre ki nou swiv li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, وقل الحق ولو كان مرا. Koz laverite, mem si li amer. Kouma laverite amer? Ki vedir li pa pler a sertenn dimoun. Me laverite bizin koze. Sa se nou devwar vizavi Allah. Dimoun kontan, alhamdulillah, dimoun pa kontan, alhamdulillah. Sa se nou devwar vizavi Allah, so hak sa. Transmet laverite. Allah, li pou swazir kisannla pou aksepte, kisannla pou rebele, kisannla pa pou konpran. Sa se domenn Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe viv enn lepok, frer an islam, ke nou finn montre ladiferans. Ladiferans ant insitasion o revolt e denons lemal. Parski sertenn group, groupiskil dan Lil Moris e atraver lemond, ki finn fabrike par sertenn bann pei, zot lintansion selman pou defann lintere pei la, bec et ongles, vedir avegleman. Savedir bizin defann enn pei, li fer bon, li fer move, li trair Allah, pe inport, pei li pou li defann enn lintere. Me le mizilman, li pran enn pozision net dan le zis milie. Kan enn personn, enn organizasion, enn pei, inn fer lemal, li pe pronn lemal, le mizilman pa gagn drwa res trankil. Allah anpes enn mizilman pou res trankil. وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Allah pa finn met exsepsion dan Koran. Eski ena ki verse ki dir exsepsion fet a lerwa, exsepsion fet a prins, exsepsion fet a sertin dimoun? Inn dir, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Zot ordonn lebien, zot anpes lemal. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, من رأى منكم منكرا, ninport kisannla trouv enn lemal, ki li bizin fer? فليغيره بيده, ki li sanze avek so lame. فإن لم يستطع, si li pa kapav, فبلسانه, li koze. فإن لم يستطع, si li pa kapav, pou sertin rezon, omwin li denonse avek so leker. Savedir, dan Lislam, li enn de bann pilie ki lor la repoz nou iman, repoz nou idantite antan ke krwayan. Se ordonn lebien, anpes lemal. Kan enn dimoun fer lemal, si enn kiksoz ki konsern li, nou konsey li an sekre. Si enn kiksoz ki finn vinn piblik, nou konsey li an piblik, pou ki lezot dimoun averti. Sa lozik la aplik osi pou enn jamaat, pou enn pei. Alor donk, kan enn pei, enn dimoun, enn individi, li fer lemal, nou dir. Me kan li fer lebien osi, nou dir. Pena okenn problem, pena okenn konplikasion ladan. Enn dimoun, mo ena problem ar li, me selman li finn fer enn kiksoz de bien, ki mo fer? Akoz mo ena problem ar li, mo dir non, pa bon, hein? Mo dir bon. Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou lazistis. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Fodre pa kerel ant bann dimoun fer nou fer linzistis. اعدلوا. Fer zistis, هو أقرب للتقوى. Li pli pros avek lapiete. Kan mo adverser, malerezman, li enn term ki fodre pa, pa ti sipoze ena ant mizilman. Enn dimoun ki pa kontan mwa, enn dimoun ki fer mwa ditor, enn dimoun ki pe amenn lalit kont mwa. Me selman, li fer kiksoz di bien. Le vre krwayan, li rekonet sa lebien. Li donn li so kredi pou sa lebien. Ke se swa enn individi, ke se swa enn group, ke se swa enn pei. Kelke zour de sela, samem nou bizin koriz nou mindset, koriz nou mantalite. Mo dir, be, nou pe kritik selman group X, group X, group X. Be, group X la osi, parfwa, li fer bon. Enn bay telefonn lakaz, be, imam inn rant dan sa group la. Non, nou bizin restriktir nou lintelizans. Nou donn kredi kot ena dibien e nou denons lemal. E sa aplik pou tou pei, ikonpri Larabi Saoudit. Li fer so o ker kan ou trouv pozision la, le gran Satan pe rod akapar later Allah ki'nn done a bann mizilman, Lapalestinn. Abe, si ou trouv enn pei kouma Larabi Saoudit pe pran pozision brav, ki ou bizin dir? Akoz li fer 10 haram, nou pa rekonet, nou bizin rekonet. Se sa le mizilman. Se sa ki enn dimoun dign, enn dimoun ki ena dignite. Kot ena dibien, nou dir, Alhamdulillah. Me Larabi Saoudit, li pa konn so valer. Li pa konn so lafors. Si demin vreman zot met an exekision sa plan, vedir pou fer lagrand Izrael, ki koumans depi Leta ki zot finn kolonize, ziska Larabi, Madina, monte ver Lasiri. Alor, si Larabi donn enn mo dord, si li ti konn so valer, li donn enn mo dord zordi, si bannla fer premie pa, 2 miliar, selwi ki ena iman dan so leker, pou aksepte, pou reponn lapel de sa pei, sitan li ena valer. Me selman parfwa li pa konn so valer. Parfwa li pa konn valer ki Allah finn donn li. Parfwa gouvernman la pa konn so responsabilite ki Allah inn met dan so lame. Me laverite bizin dir. Kan li fer lebien, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li lafors, donn sa gouvernman lafors, kalite, iman, ladrwatir, donn zot, vedir, kontrol, pou ki zot vinn enn frontier ki larme de Shaitan pa vinn, vedir, akapar later de bann krwayan. Alor donk, frer an Islam, demin, kan ariv enn sitiasion parey, kouma nou pe dir, nou pou dir li, nou kozri, li pou al ver sa direksion la, nou le nou pa le, pou ena lagrann ger, pou vini sa. Parski Allah finn dir, Rasoulullah sallam finn dir, pa koz manti li. Lagrann ger, de grann ger pou ena. Apel li lager mondial, apel li pe inport ki ou anvi. Pou ena enn lager kot la, dan enn kote pou ena Yahoud, mizilman e Nasara. Fas a enn lennmi inkoni. Nou pa kone kisa lennmi la sa. Parmi Bani Adam, parmi insan mem. E deziem grann ger, pou ena ant Islam avek leres dimond. Me pou sela, frer an Islam, li baz lor kwa sa lager? Li baz lor linite de bann krwayan. Si enn pei kouma Larabi Saoudit, li kone ki bann krwayan pou inir deryer sa pozision, pa fer premie pa, parski 2 milion mizilman pou leve. Pena enn moushrik kapav fer enn pa devan. Nou problem se kwa? Se nou febles dan nou divizion. Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir, "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Napa, vedir diskit pou nanye, kre polemik pou nanye. Fatafshalu, ou pou fayir dan tou bann demars. Wa tadhhaba rihukum. E ou lafors pou diminie. Allah finn donn mo dord pou nou rekonsilie, pou nou inir. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Tini ferm, rakros zot tou avek lakord Allah. Wala tafarraqu. Pa divize. Was-sulhu khayr. Rekonsiliasion ant zot mizilman meyer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Tou bann krwayan frer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ala inna tafarruqakum hadha min amali shaytan." Divizion ki zot pe fer ant zot, se travay shaytan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kontign dir, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid." Lexanp de lakonpasion ant bann mizilman, li parey kouma enn sel lekor. Alor donk, Lislam, li repoz lor linite de bann krwayan. Me la, frer an Islam, kifer li inportan pou koz sa? Parski parfwa kan sa ki pe koze la, pa anz, pa profet, pa sahaba. Erer ena. Me sa, parfwa, kan pena erer, dimoun pe rod kre erer artifisiel pou zot azanda personel. La, nou pa kapav toler dimoun, vedir, kre kafouyaz pou dimoun mal konpran. Kan enn dimoun fer erer, e si sa erer la piblik, sa platform la, so devwar, so drwa sa, pou rapel li alord e pou met dimoun an gard. Pena okenn plas ki enn mizilman gagn drwa kont linite. Nou bizin pran linite. Nou bizin pran linite pou tou sa bann rezon, parski Allah inn dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir. E sa minbar la, pa enn fwa, de santenn de fwa, inn koz konsernan linite. Inn koz kifer nou bizin inir antan ki mizilman dan Lil Moris. Toudabor, nimero 1, kan nou inir, nou pou vinn ekonomikman for. Nou antrede ant noumem. Ou soutenir sannla, ou soutenir sannla finansierman, ou ed sannla, nou inir finansierman, nou vinn for, ekonomikman, nou vinn for. Kan tou mizilman avek tou so bann non ki zot finn donn zot, nou inir politikman, nou vinn for. Nou vot ena plis pwa. Politisien pa kapav diviz nou vot. Nou vot blok kan nou inir. Nou inir pou enn bonn koz. Kan nou inir, frer an Islam, tou nou bann dimoun ki dan lapenn, zot pou pli et akomode, enn orfelin. Parski kan nou pou inir, frer an Islam, nou larzan pou vinn pli boukou. Nou pou ena Baytoul Mal. Pa pou kapav enn dimoun plengne, plegn lamizer. Bann vev, zot pa pou viv dan difikilte. Bann orfelin pa pou gagn problem. Bann somer pa pou kapav plengne. Parski lakominote, Allah finn beni li avek larzan, avek larises. Me osi kan nou inir, pli inportan ki tou, rahmat Allah pou desann. Rahmat Allah desann lor enn pep ki inir. Parski linite sinboliz Allah so rahmat, divizion sinboliz Allah so pinision. Alor donk, Ena boukou lavantaz dan inir. Me selman, wi, nou tann lor Facebook, tou dimoun koze, dantis koz din, politisien koz din, dokter koz din, vwayou koz din, jahil koz din, mounafik koz din, tou pe koz din. Zot pe panse zot ena drwa pou koz din. Ok, si ou ena bagaz islamik, koze. Me si ou pa pe kone ki ou pe radote, la, li vinn enn problem. Alor, premie kiksoz ki problem, ki dimoun pa konpran, wi, Allah inn dir linite. Allah finn dir linite. Me ki linite, frer? Ki linite? Ena de kalite linite. Enn ki ena malediksion ladan, enn ki ena benediksion ladan. Ki linite sa bann dimoun lor Facebook la pe koze? Kan ou tann zot linite, enn linite ki la ou sitiasion deza pa bon, kouma ou rant dan sa linite la, malediksion desann avek tou so kalite metod desann lor ou. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn denons enn linite ki sertenn dimoun pe rod fer ou krwar ladan. Ki linite zot pe rod fer ou krwar? To kone, sannla ador ros, sannla la ador dimoun vivan, sannla la ador dimoun mor, sannla la ador so lider politik, sannla la ador so larzan, sannla la ador so personalite. Tou sort kalite kouler ena. Li ador enn lot apar Allah, li ador so personalite. Lot la ador so lider politik, lot la ador so larzan, lot la ador so konesans, so ledikasion intelektiel, akademik, lot la ador so sef. Ki nou bizin fer? Ki zot pe, vedir pe rekomande? Twa, tawhid, gete, sa to frer, Sunnat Jamaat, tou sa ki li fer, sa ki to kone fos la, la, res trankil. Twa, Sunnat Jamaat, sa ki to trouv bannla pe fer, si enn, de ou kat, res trankil. Lot la, la, to trouv li pe fer erer, res trankil. Kifer res trankil, bay? Parski nou bizin res ansam, nou enn sel lekor. Sa linite la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vini pou demantel sa form de linite. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir enn de bann rezon ki bann pep finn modi, enn linite pou lagalri, enn linite ki baz lor lipokrizi, enn linite ki baz lor lintere personel, enn linite de formalite, enn linite pou fer lizie plezir, pou fer zorey plezir. Sa linite la, Allah subhanahu wa ta'ala finn denons sa dan Koran e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn denons sa dan so bann hadis. Allah subhanahu wa ta'ala dir, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم. Li modi, bann Zwif finn et modi atraver parol de Isa alayhis salam. Isa alayhis salam finn modi bann Yahoud. Daoud alayhis salam finn modi bann Yahoud. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Parski zot finn transgrese. Zot finn dezobeir, zot finn transgrese, zot finn fer lennmite. Parmi zot transgresion, كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Zot ti pe res akor. Ekout bien ki Allah dir. Zot ti pe res akor, sakenn ti pe fer zot konnri, sakenn ti pe fer zot haram, sakenn ti dan zot deviasion, zot tou ti pe dir, to kone, les li trankil. Pourvi nou enn sel, non? Pourvi nou ini, non? Li fer sa ki li anvi, sannla li kritik sannla, li kokin sannla, li fer haram, li fer shirk, li fer bida. Enn fwa nou tou ansam, sa form de linite la, pa'nn ansegne par Koran, pa'nn ansegne par hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti intranzizan konsernan laverite. Mem si sa fer dimoun ankoler. لا طاعة لمخلوق. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, napa obeir personn, napa fer plezir personn, si dan sa moman la, to pe dezobeir Allah, to pe kas lalwa Allah, to pe bafwe enn lalwa Allah, to pe kontredir sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa fer sa. Savedir sa linite ki sertenn pe fer, parski ena pe plan pou 5 an la. Li pe rod konstrir so personalite. Pa ankoler la pou denons li. Li pe konstrir so personalite pou eleksion prosin. Li dan nou loup, parski nou devwar sa, pou pa les li zwir lor latet ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala fer ouver ou lizie, enn ta pe amenn senn. Pe koz koze, we, linite, bann frer, bann ser, bann sa, bann sa. Selman, wi, si ou koz linite ki Allah finn dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ok. Me linite pou fer plezir lizie, pou tou dimoun donn ou like lor Facebook, sannla pa finn ansegne par Koran, pa finn ansegne par hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, frer an Islam, wi, nou krwar dan linite. Nou krwar enn devwar lor nou. Selwi ki pa krwar dan linite, li rezet linite, li dir, "Non, mo pa dakor ek linite," li finn lager kont Koran, li finn lager kont hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me linite dan Lislam, se tini ferm avek lansegnman Allah e lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah inn dir sa, bay. To mo frer, me selman Allah inn dir sa, sa ki to pe fer erer la. Sa ki to pe fer, Sheikh, haram, parski Habibullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir lekontrer. Twa, to pa gagn drwa ankoler kan mo dir twa sa. Kan mo dir twa, Allah inn dir, to pa gagn drwa ankoler, to bizin dir mwa, "Jazakallah." Kan mo dir twa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer lekontrer sa ki to pe fer. Sa ki to pe dir la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir lekontrer. To pa gagn drwa ankoler, to bizin dakor. Parey kouma to model Abu Bakr radiyallahu anhu. Gard silans lor foste pena sa. Abu Bakr radiyallahu anhu dir koumsa, "O dimoun, in ata'tu Allah wa rasulah, si zot trouv mwa obeir Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fa a'inuni, donn mwa enn koudme. Wa in asaytu Allah wa rasulah, sallallahu alayhi wa sallam, si zot trouv mwa dezobeir Allah, dezobeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li sef, ki pou fer, res trankil? Non, qawwimuni, ramenn mwa a lord." Sa din. Savedir enn linite pa dapre nou lespri. Linite pa dapre politisien. Linite pa dapre roder bout. Bann ki pe anvi gagn tiket pli tar la pe sem zot lagrin pou rekolte pli tar. Non, inshallah, zot pa pou rekolte, parski zot bann dimoun ena kouler kamaleon, zot pa pou rekolte. Me sa kalite linite ki zot pe dir la, fos sa. Ena dimoun pena okenn nosion din. Bann frer, aret diskite. Bay, kwi ou gato trankil, do. Fer ou bann lokipasion trankil, ki ou koz din. Ou anvi koz din, pena monopol. Aprann avan ki ou koz kiksoz ki ou pa pe kone ki ou pe koze. Aprann. Wi, pran linite ki Allah finn dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Alor nou bizin res ini. Laport ouver. Zame nou tret nou frer kafir, nou. Zame nou tret nou frer mounafik. Zame nou dir, "E intel, to enn kafir. E intel, to enn mounafik." Mem zame nou dir, "E intel, to enn bidati." Parski nou tou fer erer. Nou tou, nou lalit, depi komansman, inshallah, ziska lafin, li bizin baz lor la. Nou tou sou lalwa Allah. Demin, ou trouv mwa fer erer, ou bizin ramenn mwa a lord, ou pe dir, "Ayla, imam fer erer, bazan lor tel verse Koran." Alhamdulillah, be kot problem? Nou pa pou fonn kouma disel, nou. Demin, ou fer erer, mo bizin dir ou. Demin, enn tel kontradir hadis Rasoul, nou bizin dir. Lerla ki sa linite la pou ena rahmat Allah. Samem linite ki ti ena parmi bann sahaba, zot inn kontrol lemond. Bann tabi'in finn kontrol lemond avek sa linite ki ti baz lor freye Allah, lor din Allah, lor lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa linite ki sertin dimoun, sertin sheikh, sertin da'i inn aprann ek politisien. Oubien sertin politisien inn aprann ek sertin da'i, pa kone lakel. Lakel ki'nn kouyonn so kamarad, lakel ki'nn koronp so kamarad, pa pe kone. Alor donk, li bizin kler, se ke sa minbar la, so drwa, sa so hak, selwi ki mont lor la, li koz laverite mem kont limem. Enn problem sa. Li koz laverite, li denons lemal si lemal la an piblik, e li fer lalwa Allah prevalwar, lalwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam prevalwar, e inshallah, nou fer dwa ki Allah protez sa ummat, e nou fer Allah subhanahu wa ta'ala, fer dwa avek Allah, donn, vedir, sa bann lider islamik, sa lerwa, sa prins, donn zot iman. Sanz zot, ler e grav. Si la nou pa ini kouma Allah inn dir, kouma Rasoulullah sallam finn dir, zot pou manz nou parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Antum ghutha'un ka ghutha'is sayl." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn mansionn sa lepok kot bann ghair qawm, bann mekreyan, pou manz nou. Bann sahaba finn dir, "Be, eski nou pou tigit?" Zot dir non, Rasoul sallam dir non, zot pou osi nonbre ke bann vag dan lamer, ke bann lekim dan lamer. Pa samem sa lepok. Alor donk, nou pa pe konn nou valer, nou pa pe konn nou kouraz, nou pa pe konn Allah so kapasite. Si nou inir, ki kantite for nou pou for, e ki kantite Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou izzat, pou donn nou stabilite lor later, baz lor linite ki Allah finn dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor nou fer dua, nou fer dua pou sa ummat la inir lor Koran ek Sunna. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala sanz sa bann lerwa, sa bann prins. Donn zot sa bravour, donn zot sa konsians. Allah inn met mwa la kom enn gardien. Si zot omwin enn zour gagn sa kouraz, frer an Islam, tou lemal disparet dan sa landrwa. Larme de Shaitan bizin sove ale, me bizin gagn sa kouraz, bizin gagn sa yakin ki nou izzat, nou loner dan Allah so din, dan lansegnman Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer an Islam, nou pe viv dan enn lepok kot la ena lasesres. Lasesres sinboliz dezobeisans. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa laqad akhadhnahum bis-sinin." Dan soura, pe dir, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lepep de Saba. "Laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya." Allah subhanahu wa ta'ala ti donn zot jannatani an yamini wa shimal. "Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafour." Manze, bwar. Lor later, Allah subhanahu wa ta'ala, zot ena enn kreater ki pardoner. Me selman ki'nn arive, fa a'radu. Zot finn tourn ledo avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala finn pini zot avek tout sort de pinision, parmi ladan, pena manze, bwar. Pena manze, bwar. Lasesres sinboliz tro de dezobeisans. Si zot anvi lapli tonbe, frer an Islam, retourn ver Allah, repantir. Demann Allah pardon. Anz pa vini, parski ou pa pou kapav vinn anz. Me omwin, met enn limit, frer an Islam, mwa ou met enn limit dan nou bann dezobeisans. Demann Allah pardon. Tir sadaqa. Tir sadaqa avek, ya Rab, avans sa pinision la lor nou. Avans sa problem la lor nou. Demann istighfar. Le zour de Jummah azordi, frer an Islam, demann Allah pardon. Tir sadaqa. E inshallah, prepar ou pou lemwa de Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala pou desann lapli. Parski se li propriyeter lapli. Li kreater lapli. Allah subhanahu wa ta'ala, li desann lapli par so lord e li retenir lapli si li anvi. Alor, donk, demann seli ki pe retenir sa lapli la, ki Allah subhanahu wa ta'ala desann lapli, tir nou dan sa problem. Si dan de, trwa semenn nou pa gagn lapli, frer an Islam, ou imazinn ou kouma nou pou fer lor later, dan lil Moris? Nou pena okenn sours delo ankor, nou. Nou pena okenn laparey pou, vedir, tir disel dan delo lamer, pou kapav servi. Nou depann totalman lor bann borehole anba later, avek rezervwar ki pena delo. Si de, trwa semenn al koumsa, alor fodre pa ki nou al krwar ki pa kapav ariv sa. Ou imazinn ou si Allah subhanahu wa ta'ala donn lord, lapli pa tonbe ziska Desam. Ki ou fer, ou vinn Etiopi, ou rapel Etiopi? Kot dimoun ti pe bwar lirinn zanimo. Eski kapav ariv ou sa? Kapav ariv nou sa, frer. Alor, fer atansion, napa badinn avek Allah, repantir, dan repantir, Allah subhanahu wa ta'ala pou desann so rahmat. "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas sama." Si bann zan de lavil ti ena iman e zot ti ena taqwa, nou ti pou ouver laport de nou mizerikord lor zot. Savedir taqwa, repantir e gagn taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala pou desann lapli, inshallah, lor nou, frer an Islam. Me touzour, ankor enn fwa, bann masjid inn ariv ler pou sanz zot robine. Li pa posib, parski met ou dan lapo enn lot, enn non-mizilman. Nou bizin zis. Bien, lazistis inportan sa. Pa akoz ki mizilman nou bizin ferm lizie. Enn dimoun li vinn begne, kan li fer wazou, li begne. Li pran 50 lit delo pou li fer wazou. Li pou lav li, li pou koz touzour, delo pe kontign touzour. Li pou bros so ledan. Dan so lakaz, li fer ekonomi li, parski li peye laba. Isi, gratis. Alor donk, kan ou kalkile 500 dimoun, 200 dimoun dan enn masjid, nou dir normalman, kouma dir dan tou masjid, ale rat 100 dimoun dan enn masjid, si sak dimoun pe servi 5, 6 lit delo par swalat, 600 lit par swalat, hein, par zour, 3000 lit delo, par mwa, 90 000 lit delo. Par mwa, enn masjid, be ou pale, gagn problem, nou bizin fer lekonomi parski Islam finn montre nou ki nou pa fer gaspiyaz. Alor, me selman, nou ena drwa pou servi parski nou ibadat baz lor delo, me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fer delo avek konbien? Enn goble delo. Fer wazou avek enn goble delo. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer wazou avek enn goble delo. Dan 1 lit, 10 dimoun ti pe fer wazou, dan 1 lit delo. Aplik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer swalat ou lakaz, fer wazou ou lakaz, avek enn ver delo, avek de ver delo, pa gaspiy delo. Masjid, san konpran pou ena mem sa. Bizin sanz robine, met robine ki peze, dan 2, 3 segonn li soz, parski sa, ena dimoun ek koze li napa konpran. Ek koze li napa konpran. Bizin met sa bann kalite robine. Me sinon, si mizilman avek lezot kominote abiz lor delo, be gouvernman bizin fer peye pou ki arete. Bizin escalate. Si avek din ou pa pe konpran, si ou pe dir ou din finn dir ou pa fer gaspiyaz, ou pa konpran, kouma dir enn koz, rant kote drwat, inn sort kote gos, ou pa pe kas latet, ki li pe koze? Si masjid pe pran so prekosion, pe sanz robine, la osi ou fer gaspiyaz delo, ki bizin fer? Bizin fer ou peye. Masjid bizin fer ou kontribie, si napa ou pa gagn delo. Parski ki fer, vreman, delo, se enn danre inportan pou nou sirvi, e la, se le moman pou nou pa gaspiy delo. Nou kone ki li sansib, gouvernman kone li sansib. Ale, al lav ou loto deor, lapolis vinn aret ou. Me zot tou okouran ki kan se gaspiyaz ena dan masjid. Me se akoz ki masjid sa, atansion, sa pou vinn enn polemik, me nou pa kapav abiz lor la, nou. Nou bizin sakenn pran zot responsabilite, pa gaspiy delo, frer an Islam. Priye Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer dwa ki Allah desann so rahmat lor sa pei la, ki Allah protez nou, protez nou kominote an premie, e ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn bann lezot kominote pou zot, vedir, dega ki zot pe fer, pou zot bann lingratitid, ki Allah gid nou tou ver le drwa semin, e ki Allah protez sa kominote la atraver lemond kont shaytan, kont larme de shaytan, kont bann munafiqin, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fer sikse dan dunya dan axirat. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.